Shooting চলি আছে। Sony 4 Game. Hey, back. Ready? Ngolu supak ngokké scene ajok dak. Scene dém supak ngedam bopé. Asli ngo longko gako, আজি return আহিছোঁগৈ। আজি মোৰ বেছি চিন নাই, দুটামান চিন আছে কৈছে। Gela, মই যামগৈ আজি ৰাতি। Supak, sé kaibí léngkanyé. So kai man no léngkan polang dei, silo joko solai. Hello. Hi guys, mar sobe. কি হ'ল আকৌ? Video solidak majoru do ngo sé cinema sok main kahini script writer. Mane bét sé tani sé mamílo sé cinema sé system ayai. Sé cinema anné tani dém ngo silo nolum iyep kangkinsupoyé. Okol cinemai nohoi, tani dé bí gan mi addo, gan mi musuda gí. Gan dok link dém bibiba description box lo kalang. Okol bí gan dém ngolu cover pé nil matak, video dok link dém bibiba kabilang. Odokké supak tani dém ngo kangkinsupopé. Jomin Mili kai. Kumríksudung. Mane bíro, mane nokké gan dém ngai tatpodak. Mane kotha. Aro sé kahini sok, main sé cinema sok nok lagang cinema sok main tani dé bíbong. Bí mamílo sé kahini mane utponnoi nohoi. So bí kiba kobo. Sé ngok Manna Mili bíro, bí ngoluk okai sé cinema sé longkupakké YouTube channel lo potaina dung, odok légapé, réngam aipé kadung, bím, odok léga ngolu oxex dhonnobad. Oko bíromé ngo supak agom mapi pinyok tayé. Saram, bíro mamílo, sé cinema line so, mane example ক'বলৈ গ'লে, sémpé no cinema আগতে কৰিছা বা no, ne aru nokké séggo ne, na aru nokké cinema dung? Ngo lukap gímílo cinema sé, cinema jogot so ganam dé. Okai do. Ngo prothom Narayan Asin do bori diছো. Narayan Asin do ngo Chandan ছাৰে script কৰিছিলে। মই কাহিনীটো দিছিলোঁ। Mane kahini nokké na? Kahini ngokké na, Narayan Asin to. Script dém bí atta Chandan script dém bí atta na. Odokké দ্বিতীয় কৰিলোঁ মই Ngasod to. Ngasod dé এইবছৰ যে যোৱা বছৰ গৈছোঁ। Odokké dé na. Odokké এতিয়াতো কৰি আছোঁ। আৰু লগতে এটা Ngasod do majodi do Turko Dumdam Koi. মই direction কৰিছিলোঁ, মই script কৰিছিলোঁ। Turko Dumdam Koi léngka. Kisama bíro mamílo nokké aipé ngo gan ako mabodak. Gan na ajjoko no napang no alengki mane ajjoko gungunai biyene. Ngok karone buli ngok gutei viewers or karone okoman gungunai biyene. হ'ব. Supak, kaiké alengki ajjoko tatpolai épang bek gan dém. Aye, mori. Ané duiso duman bopénam ansiné sarko magola. Ané duiso duman bopénam ansiné sarko magola. Moté mudilo gíbopé ano Asin mépola durbopé. বঢ়িয়া, একদম বহুত ভাল লাগিলে আজি bík ngo ganém, actually ngo video in matak, to bík আজি tatpala বহুত ভাল লাগিছে আজি মনটো। So mam bíro, supak ngo dung, ngok ajon, Dhormorak Panging mísin so gínam sém kabegla ngo aja mapudung. So Dhormorak Panging bí mane sopé gínam karon dé okkon ngoin kinpíla mada, baru ngokké ajok shooting ak dung baru kindung bana, bí gapélé gítang ada anjong pul tatpolai. Sé Manna Media channel sopé kumpasudung. Ngok ajon sé bí Manna bí, high school একেলগে আমি পঢ়িছোঁ, গোটেই college dopé. Odokké ngo বিশেষকৈ gítagai sé Obi dak légangé. Obi Panging kobor ko bitagai sé bík Amguri so shooting ako solidung émna. তাকে tatpasula ngo Amguri so আমাৰ বেছি দূৰ নহয়তো। আহিলোঁ। পটককৈ ভাল লাগিছে চিনেমাটো আৰু ভাল লাগিব চাগে গোটেইখিনি মই চালে। Oko dus no sok, কিবা part আছে নি no? Part মানে বোলো দাদা, ngo অলপ টাউনীয়া গুণ্ডা এটা ল'বলৈ কৈছে। মই তাকে ভাবিছোঁ কি ল'লে ভাল হ'ব। টাউনীয়া গুণ্ডা ajo lenpayé émdang. Oke, no sin part ako lendung tatbegdung বাৰু। Ngoin part এটা আছে মোৰ। Oko part? Ngokké businessman. এই বঢ়িয়া, বঢ়িয়া। Mane businessman part দেই, appíng kabilang. Aiye বাৰু। Bung, adu sémmamílo nokké anupé কিবা নতুন গান? নতুন তেনেকে গান এটা চলি আছে বাৰু, Pédong Asara émnam ko. Édém গোটেই গানৰ produce আৰু album video কৰিব ৰোচা পেগু kaibí. তাৰপিছত music কৰিব আমাৰ যদু টায়ে দেই। তাৰপিছত এই গান dém Srishtirani Taid émnam koné atak বহুত ধুনীয়া lyrics হয়। তাৰপৰা tatpa ikupé. Acting কৰিব ৰোচা পেগু kai. তাকে আলোচনা কৰি আছোঁ আমি। ইয়াৰ পাছত চিনেমা শেষ হোৱাৰ পাছত চলিবই। পিছে dus sémmamílo, আচ্ছা, কিবা এটা। যোনটো ভাল পোৱা তুমি, নতুনটো শুনিব বিচাৰা, শুনাব বিচাৰা, পুৰণিটো শুনাব বিচাৰা, এনেই তোমাৰ গান এটা মোক এনেই মোৰ audienceক মানে অলপ শুনাই দিয়া। নতুন এটা আচ্ছা কৰিম পিনে না। O pédong asara no sartíl dubilang ngo gamírso. O mana matara no ngokké bibilang sima takamso. Bidné asíbí níyudagom, sarné sarbí saryudagom, sartum lamaye. আৰু বহুত আছে গানটো। Tattoi, ai bí ganém ngo mabodak, bí ganém loi tattoi lurang ngosin. Appíng bulu anupé video kídém ngo léngkanpé baru, jodi মই পাৰোঁ, making kapé bulu video midang édém léngkanpé baru ngo, jodi পাৰোঁ, নিশ্চয় যাব চেষ্টা কৰিম। Odokké supak buluk sé ৰাতি shot আছে, night shoot ইয়াতে আজি আছে। Agor ngok night shoot kídém actually bilangai mana video ajok pending la dung. So kore sé gípoison, édé gípoison lulamang. So video ipopé supak. So kapolai appíng. Abíng Manna Media channel sém appíng like, comment, share bilang. Dei, thank you. Aiye baru supak, dus, hobo. Bye. Action! Hey! Longko ngoluk no pakto. Sino ngoluk siti galo na age korisilu. Hey! Sorry, sorry, my mistake. মই তললৈ যাব লাগিল। দে। My mistake, my mistake. দে, দে, যাম, rolling. Action! One, two, three. Hey! Longko ngoluk pakto. Supak ngoluk siti galo age pansudu. Hey! আৰে, আৰে, নাই হোৱা। Timing মিলা নাই। যাম। Rolling. Action. এই, দৰমহা, আগতে দিয়ে না। Ei, ko dei ngo. Kal nating ko aslo. Jada. Rolling. Action. Hey, hey. বঢ়িয়া, বঢ়িয়া। Good shot.